Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in at-tahirin. Amma ba'du, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Segenap lapisan puji dan syukur, marilah sama-sama kita selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seiring geutanyoe tingkatkan keimanan dan ketakwaan geutanyoe terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana oleh Allah nyang sabe-sabe neubri rahmat keupada geutanyoe, sekalipun geutanyoe hana tasyukur di ateueh nikmat-nikmat nyang ka Allah bri. Namun Allah tidak pernah mencabut nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada geutanyoe. Seulaweuet dan saleuem kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana baginda Nabi yang selalu cinta kepada geutanyoe, sayang kepada geutanyoe, semenjak geutanyoe lahé, semenjak baginda lahé, selalu mengucapkan, "Ummati, ummati, ummati," dan di akhir hayat Rasulullah juga Rasulullah cinta kepada geutanyoe. Bahkan sampai kelak di yaumil akhirah, bahkan Rasulullah neujak cok umat dalam neuraka, neupasoe dalam syurga. Begitulah cintanya Nabi geutanyoe kepada geutanyoe, sekalipun geutanyoe uroe nyoe le that ureuëng nyang hana teuingat lé keu baginda Nabi. Ka nyan mi? Hai, kon nyoe. Ureuëng nyang paleng kriet di dalam donya adalah ureuëng nyang keutika tadeungoe seubutan Nabi Muhammad, geutanyoe han tatem seuôt sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah orang yang paling pelit, kata Nabi. Uroe nyoe lôn kalon-kalon sendiri. Kadang-kadang geutanyoe uroe nyoe hana ureuëng peuhareuem seulaweuet. Inoe hana nyang peuhareuem seulaweuet kan? Jeuem seulaweuet inoe? Beutôi. Man pakon cit lheueh jamaah Maghrib han pok seulaweuet lôn laju? Hai pakon? Lôn kalon bak masjid, lheueh seumbahyang Jumat, teungku imum gohlom geubaca doa, gohlom meuseulaweuet, dum ureuëng iplueng han item meuseulaweuet. Inoe kiban lheueh Maghrib, na pok meuseulaweuet? Na. Soe teungku imum peue jamaah? Jamaah. Beutôi na? Beutôi, alhamdulillah. Ingat mi, dikala geutanyoe seungsara, dikala geutanyoe seunang, dikala apapun geutanyoe, geutanyoe harus taingat Nabi. Nabi dalam keadaan apapun selalu teuingat kepada umat neuh walau dalam keadaan apapun. Maka soe nyang meuseulaweuet geupeugah lé Nabi satu kali saja, maka Allah akan berselawat dan malaikat kepadanya, yaitu 10 kali. Sesuai ayat Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah dan malaikat saja berselawat kepada Nabi. Apalagi geutanyoe, yang tanyoe sangat butuh kepada syafaat daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bék tuwoe-tuwoe geutanyoe, sabe-sabe tameuseulaweuet, apapun seulaweuet, dumpeue na seulaweuet. Seulaweuet dan saleuem kepada para sahabat dan keluarga. Rahmat dan sejahtera kepada para tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin wal mutaakhirin. Selanjutnya, geutanyoe selalu berdoa, mi. Semoga Allah beuneubri peupanyang, neupeupanyang umu para gurée-gurée geutanyoe, alim ulama nyang na lam nanggroe geutanyoe. Mereka adalah panutan umat. Ulama-ulama nyang na uroe nyoe adalah labang nanggroe, labang donya. Seandainya hana ulama, gelap gulitalah geutanyoe. Maka tanyoe bersyukur lam nanggroe geutanyoe mantong na ulama-ulama. Tameudoa bak Allah uroe dan malam, semoga Allah beuneubri panyang umu lah mereka. Yakinkanlah mi, meunyoe hana ulama dum sesat tanyoe. Nyoe uroe nyoe mantong na ulama sidroe sapat lam nanggroe geutanyoe, dum ureuëng sesat lam gampông. Ya kan? Tanyoe ka duek tapeugah-peugah dum teungku aliran sesat. Yang paling berbahaya adalah ureuëng sesat-sesat nyang hana aliran. Na muphom? Mangat tapeugah ju si pulan aliran sesat. Jelas. Tapi uroe nyoe nyang hana jelas aneuëk geutanyoe. Aneuëk geutanyoe mi, aneuëk ureuëng droen. Lôn yakin ku, nyoe aneuëk muda inoe kon dum noe. Mai noe mangat pak geuchik bacut. Tatanyong bak aneuëk muda, "Hai hana deuh meulasah peuklam?" "Lôn jak u masjid." Sabab na masjid. Tacek u masjid, u masjid pih tan. Kemana mereka? Itulah mereka anak-anak kita yang sesat tanpa aliran. Mugreb tan mupat, Isya tan mupat, tasbeh cit. Hana peue cakap. Ya kan? Sebenarnya mi bak malam nyoe nisfu Syakban nyoe, tanyoe berlomba-lomba keunoe. Tapi hai tem, pak cit berlomba-lomba bak kafe-kafe yang di mana mereka sibuk dengan permainan-permainan yang tidak kita butuhkan. Maka terima kasih Pak Geuchik. Penghormatan geutanyoe nyang setinggi-tinggi keu Pak Geuchik nyang bak malam nyoe ka berhadir beserta geutanyoe, Teungku Imum, gurée geutanyoe, tokoh-tokoh masyarakat dan seluruh para hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah. Bak malam nyoe geutanyoe telah melaksanakan beberapa perkara yang begitu penting bak malam nyoe. Yang pertama, tanyoe taseumbahyang Maghrib berjamaah, ka lheueh. Lheueh taseumbahyang Maghrib berjamaah, nyang tapuasa, tabuka puasa, na gohlom lheueh khanuri nyoe kan? Lheueh buka puasa meukarat seumayang kan? Tabeuet Yasin lhèe geuh trok. Peue geuyue niet bak Yasin? Nyang peurtama geutanyoe geuyue niet, peue beu? Oh, seulamat iman pih jeuet. Nyang peurtama, atau terakhir tapeugah seulamat iman. Nyang peurtama, geuyue geuniet lé geutanyoe beukaya dengan rezeki yang banyak, kita bisa beribadah. Tanpa rezeki, geutanyoe han jeuet tajak ibadat, han jeuet tajak umrah, han jeuet tajak haji, nya kan? Hana rezeki, han lheueh meunasah nyoe. Ya kan? Maka kita umat Islam dianjurkan beukaya-kaya tanyoe. Bak tabeuet Yasin nyan ditunjuki kepada bahwa geutanyoe jeuet kaya ureuëng Islam. Meunyoe na ureuëng peugah ureuëng Islam han jeuet kaya, nyan pembodohan tanyoe uroe nyoe. Dum tanyoe uroe nyoe merasa tertipu gara-gara lheueh pemilu baroesa, nya kan? Nyang lewat, nyang na péng, nyang hana lewat, meuteng paneng, beukalek, beumalem cit, hana lewat. Nyoe salah satu penyebab daripada dibuatnya orang Islam miskin. Maka tanyoe bak malam nyoe, taniet bak Allah, "Ya Allah, kamoe beuet Yasin neubi beukaya, ya Allah, dengan harta nyang haleue." Bék hareuem. Beuhaleue. Harta nyang haleue. Semoga dengan harta tersebut kita bisa membantu agama Allah. Dengan harta tersebut geutanyoe bisa taibadah kepada Allah. Dengan harta tersebut lé geutanyoe bisa tabantu sesama hamba-hamba Allah. Taniet bak Yasin bunoe. Yang ditunjuki bahwa kita boleh kaya dengan harta yang halal, jangan dengan harta yang haram. Tanyoe umat Islam punya filter. Kita orang-orang beriman ni, beriman kepada Allah. Kiban ureuëng beriman na filter tanyoe. Kiban filter, nyoe hareuem, tinggai. Nyoe haleue, pajoh. Ban tajak u blang taeu cangguek, hareuem, han jeuet pajoh. Ban takalon eungkot, jeuet pajoh haleue. Maka umat Islam punya filter yang kuat, bisa membedakan mana yang halal dan mana yang haram. Tameudoa bak Allah, bak malam nisfu Sya'ban, Allah terima doa kita. Tanyoe tameudoa deungon tabeuet Yasin. Na hék neubeuet Yasin? Hana, sabab ka lheueh, ha? Hana hék, ka lheueh. Ka lheueh tameudoa nyang pertama, semoga Allah beri beumudah rasa, beukaya raya, dengan harta tersebut kita bisa membantu agama Allah. Nyoe agama Allah, masjid agama Allah, dayah agama Allah, aneuk yatim agama Allah, fakir miskin agama Allah, bantu dengan harta tersebut. Nyang keudua, tanyoe tabeuet Yasin. Taniet lé geutanyoe peue mi? Hai peue? Hai mudah raseuki ngon mudah bunoe kaya saban jian. Nyang keudua, beupanyang umu, beubeureukat umu. Peue makna beureukat, Ayah? Makna beureukat adalah banyaknya umur geutanyoe geubri lé Allah trok 50, 40, 50, 60 dan 70 thon. Watée tacék-cék na umu geutanyoe 60 thon, 45 thon tanyoe lam ibadat, 15 thon tanyoe lam kon ibadat, nyan beureukat umu. Adapun ureuëng hana beureukat umu, na umu 60, dari 2 sampai 50 thon, mantong hana meuho barat, mantong hana meuho kiblat, mantong sôk luweue SD, nyan hana beureukat umu. Jak u blang geuh luweue SD ju, hai luweue puntông. Hai meutajak u blang ka hana peue-peue. Dak usah leumah aurat. Ureuëng inong atau ureuëng agam? Tanyoe ureuëng inong tajak u blang, tacok ju jilbab, tapeupo ju u blang. Teuhah ulée-ulée lé geutanyoe. Hai meusabe-sabe lam blang teuka hana peue-peue sabe jak u blang. Hanjeuet meunampakkan aurat. Jangankan u blang, tanyoe ureuëng inong. Tanyoe ureuëng inong mi. Trok jamé u rumoh geutanyoe. Na ureuëng agam itamong lam rumoh geutanyoe. Tanyoe teubuka aurat, dak usah, walau lam rumoh teukeudeh. Kon lam rumoh teungku, u luwa rumoh, jak rhon broh, ikalon lé ureuëng agam laén, dak usah. Inoe hana nyang teuhah aurat kan? Hai inoe bupane kan teutôp mandum. I luwa nyoe treuk lôn tanyong na. Na, meunan bék lé. Lam meunasah pane mungkin nyak suet jilbab keunoe. Nyoe trok rumoh treuk cok lukôm-lukôm bak jalan ju phon sat that wah. Ha. Nyoe bék na. Menampakkan aurat itu dosa. Bak malam nisfu Sya'ban geutanyoe tameulakée bak Allah beuampôn dosa. Nyoe ramé ureuëng inong nyoe. Nyoe saboh-saboh lakoe pih mungken peuet-peuet boh ureuëng inong. Hai le ureuëng inong mana habéh. Takalon ureuëng agam dit laju, oh. Ya mi, nyang keutiga tanyoe tabeuet Yasin bunoe keupeuet beuseulamat i. Nyoe nyang paleng peunteng. Dan nyoe udeb bertahun-tahun, kalau tidak selamat iman, maka rugoe geutanyoe udeb. Lebih baik hidup singkat waktu, tapi iman selamat, ketimbang udeb meureutoh thon hana selamat iman. Na peureulée seulamat iman? Peureulée ibadat kepada Allah. Na peureulée seulamat iman? Bék peungeut-peungeut gob. Baroesa ka lheueh peungeut nyan hom ih. Nyoe kan? Nyoe cocok nyoe, tameudoa kan nisfu Syakban paih duek. Meunyoe sempat iduek Syakban lheueh pemilu, pemilu likot nyan ka meudosa keulayi. Nyoe geutanyoe baroesa ka lheueh tapeungeut-peungeut gob midum. Nyan ka meukhém-khém likot droe keunaroh cit teungku peugah. Na nyang peungeut gob lapan droe caleg tacok péng, sidroe tatôb. Ka peungeut gob, dosa. Bai jok phon 100, tapike le that, rupa jih singoh ka jok 200, ka roh tacok lom. Singoh 300, ka roh tacok lom. Nyang paleng le jok nyang keu nyan tatôb, laén ka abéh peungeut-peungeut gob. Nyoe uroe nyoe dosa nyan cukup jai. Malam nyoe tataubat kepada Allah. Meudoa bak Allah. Semoga Allah ampuni kita lewat malam nisfu Syakban. Apa nisfu Syakban? 15 daripada Syakban. Ada na pendapat ureuëng geutanyoe geukheun malam beureuat. Kayo? Nyoe beureuat kawai. Bahasa Arab baraah. Bahasa Arab baraah. Peue makna baraah? Terlepas. Terlepas dari api neraka, terlepas daripada semua, terlepas daripada amalan yang setahun yang telah kita lakukan. Nyoe bak malam nyoe lôn peugah mi hana panyang, tapi beumuphom. Pertama, malam nyoe geutanyoe bak malam nisfu Syakban nyang paleng gét bunoe tapuasa tanyoe. Pakon bunoe beupaleng gét tapuasa? Karena geutanyoe mugreb bunoe ka tatôb buku nyang lama. Seandainya tanyoe ureuëng meukat, ban tabuka buku utang ngon mandum, atau rugoe ju phon-phon, nyan tanyoe cukôp sakét ulée teubat tabuka buku nyan. Tatôb buku meunan cit, rugoe ban tabuka. Maka malam nyoe geutanyoe kiranya, mestinya bunoe tapuasa mandum ban tatôb buku deungon lembaran nyang baik, yaitu kita puasa Syakban. Hana peue mi atra ka lewat. Alhamdulillah, tanyoe teumasok orang pilihan-pilihan Allah. Tateumeung seumayang mugreb beurjamaah. Tateumeung seumayang ba'diyah mugreb. Tateumeung baca Yasin lhée goe trok. Lôn peugah ayah, ilôn yakin teuh, nyoe nyang jak-jak lam masjid nyoe kon ureuëng kareuna kaya mandum. Dan kon kareuna tanyoe teuga. Seandai tapeugah kareuna teuga tajak seumayang, dum ureuëng teuga-teuga lom bak jalan wét-wét nyan. Ci neuk cék bibiré badan bak keudée dum. Hai tem jak, itu beutanda jak keunoe kon kareuna teuga. Meunan cit jak keunoe kon kareuna kaya. Ilôn yakin ku lam kawan nyoe, nyoe kon kareuna kaya droeneuh jak keunoe. Lôn na moto ku Alphard ku i rumoh. Lôn kaya, kon kareuna kaya, kon kareuna teuga, tapi seumata-mata kareuna takdir Allah geutanyoe hadir keunoe uroe nyoe. Nyo kon? Nyoe tapeugah kareuna teuga, teuga aneuk muda dum badan ubé-bé raya, itakat piôh pula bingkui teuh. Tapi hana hadir keunoe. Meunan cit ureuëng kaya mangat geuéh keudroe geuh rumoh, geurilek nonton TV dan sebagainya. Kadang mugreb-mugreb hana mupat, isya-isya hana mupat. Itu bukan karena harta. Maka tanyoe hadir keunoe bak rumoh Allah, bak teumpat nyang sangat mulia nyoe, tabeuet Yasin nyoe, bandum karena sudah takdir Allah, hidayah Allah neubri keupada geutanyoe. Teuingat malam nyoe malam nisfu Syakban, tajak geutanyoe talakée amphon bak Allah. Nyo kon? Hana reuncana lakée péng mak lôn kan? Hana nyang jak nyoe malam nyoe na jak caleg ibi péng. Hana kan? Tanyoe hadir keunoe semata-mata mencari keridhaan Allah. Teungku, nyoe malam nyoe meunyoe na hadir DPR RI nyoe han le teumpat bak geuchik nyoe. Peugét pengumuman di Pak Geuchik, enteuk malam na hadir meunasah mandum. Keubeutulan na DPR RI ka meunang goyang geujak keulayi bak geutanyoe saweuet. Nyan peunoh. Pakon peunoh? Na péng. Pakon malam nyoe hai tem peunoh? Mereka tidak tahu bahwa fadilat geutanyoe taseumbayang tasbih luar biasa. Geuampuni oleh Allah segala dosa, maka geupeunanlah baraah, terlepas geutanyoe daripada segala dosa, terlepas. Tapi bék na reuncana singoh beungoh aju peugah dosa phon. Geupeugah teungku nyoe ka aman, ka amphon dosa. Singoh mulai treuk lain, nyoe piôh-piôh. Taubat kepada Allah adalah bukan main-main. Bék na reuncana malam nyoe taubat, singoh peubuet dosa lom, hanjeuet. Malam nyoe tanyoe tataubat. Malam nyoe tanyoe taingin tataubat kepada Allah daripada segala dosa. Apa yang harus kita lakukan? Ya. Hai tem cik ko. Cik kan tobat tu ya. Nyan kan tobat tu ya. Halo. Ha, kadeuh lom kan? Jadi geutanyoe mi ingin lôn tuan sampaikan bak malam nisfu Syakban nyoe adalah geutanyoe beubeutôi-beutôi tatobat kepada Allah, tidak ingin kembali lagi kepada dosa. Na muphom taubat? Peue makna taubat? Taba yatubu taubatan. Ada beberapa perkara mi nyang hanjeuet tatunda-tunda. Nyang pertama nyang hanjeuet tunda-tunda, membayar hutang. Watée ka trok tempo, péng na langsung bayeue hutang, karena péng nyan watée tamat na peureulée laén lom. Nyang keudua, nyang geuyue segerakan mi geuyue bri makanan dan minuman kepada tamu nyang hadir di rumoh geutanyoe. Begitu trok jamé bék ilée neutanyong ho keuneuk jak, piôh jieb ié lé. Nyang ketiga yang tidak boleh ditunda-tunda adalah mengkuburkan jenazah. Bila jenazah nyan ka trok, geuyue kuburkan segera, hanjeuet peutreb-peutreb. Alheuh nyan nyang geuyue segerakan menikahkan anak kita yang perempuan kalau sudah sampai umurnya dan kalau sudah ada jodohnya. Kebiasaan aneuk inong uroe nyoe han tapeunikah lé, ipeunikah keudroe, nyan bermasalah. Yang terakhir yang hanjeuet tatunda-tunda adalah taubat. Taubat geutanyoe uroe nyoe berdosa, bèk tiapreh thon ukeue kutaubat, gohlom teuntèe na umu geutanyoe. Nyoe tanyoe nyang taduek lam meunasah nyoe, soe jamin singoh udép? Ci tunyok jaroe nyang pasti udép singoh ék na? Hana. Maka ketika geutanyoe hana jaminan udép, wajéb lé geutanyoe tataubat ketika kita berjumpa dengan yang namanya dosa. Tanyoe nyoe mandum-mandum berdosa. Ureueng peugah, ureueng deungoe, tanyoe mandum berdosa. Siapa yang tidak berdosa? Nabi. Maksum. Siapa yang tidak berdosa? Aulia. Tanyoe nyoe manusia-manusia yang penuh dosa. Maka Allah geubri keuseumpatan keupada geutanyoe. Walau keudeh dosa-dosa jai that, tapi Allah Maha Pengampun. 90, 9 goe tapeubuet dosa, sigoe talakèe amphon bak Allah, geupeuamphon Allah. Nyang keuh nyan gèt Allah. Allah na Rahman, Allah na Rahim. Tanyoe ngon lakoe teuh. Sigoe salah lakoe geutanyoe. Malam nisfu Syakban geulakèe meu'ah bak geutanyoe, "Hai mai, tapeumeu'ah baroesa aku peungeut kah sigoe." Peue sigoe peungeut kah? Hana peumeu'ah. Ha. Ya kan? Hana. Hana geulakèe meu'ah. Oh man. Nyan nyang ka paloe. Pakon hana geulakèe meu'ah? Droeneuh na lakèe meu'ah? Nyang beutôi. Kutanyong inoe bak ureueng nyoe, na lakèe meu'ah peue hana? Nyang peurtama, tanyoe geuyue taubat, talakèe meu'ah sesuai deungon dosa. Tanyoe tacok péng gob, wajéb bayeue, nyan barô taubat. Ka, geutanyoe takheun keu gob. Cara taubat, jak peugah meungaku, "Hai cupo, baroesa na lôn kheun keu droen dua goe." Peue kakheun? Brat pokok jih kukheun, han tajeuet deungoe. Ci ulang lé sigoe treuk. Ha. Bit taulang, han geujeuet deungoe. Hana kupeumeu'ah kheun. Nyan gohlom sempurna taubat geutanyoe. Geutanyoe berdosa laén dosa, laén cara taubat. Na muphom? Dosa tapeungeut gob, lakèe idhin. Dosa tacok ata gob, jak pulang. Dosa tacok lakoe gob, nyan baki. Cok pulang. Oh, pulang maksud. Oh, pulang maksud. Nyan hom hai kiban. Lakoe gob pane na dosa. Lakoe gob, atra gob, hanjeuet tacok watèe ka rhot keu tanyoe, lakoe geutanyoe. Meunyoe hai bi lakèe idhin. Tameukawen saboh-saboh dua, saboh lakoe dua droe ureueng inong jeuet. Ya kan? Berarti hana dosa. Tanyoe nyang sakét até sagai dosa. Ilôn kan, watèe lôn jak u Arab, lôn kalon ipeuduek ureueng inong kôb lagak-lagak mi nireng. Lôn tanyong nyan soe, peurumoh ipeugah peuet-peuet boh mi. Ureueng Arab meunyoe peurumoh dit geuh malèe. Ureueng inong malèe. Itanyong lé ngon, begitu meunikah itanyong bak ureueng agam, ka lheueh neumeukawen? Gohlom, baru pernikahan pertama. Lheueh ngon lôn ngon soe na lom? Na laén lom, baru item meunikah gob. Akhirnya watèe lheueh meunikah mi nyang pertama, itanyong lé peurumoh keudua laju, "Nyoe pajan rencana meukawen laén?" Imita aju laén bersama-sama. Beuna meulhèe boh paleng kureueng. Aéb ureueng Arab geumeukawen saboh peurumoh. Yang pertama dianggap laki-laki itu tidak gentleman. Yang kedua dianggap laki-laki itu miskin. Ha, tanyoe dak ipeugah ureueng miskin kan palak di sigoe. Pidie Jaya ipeugah nomor satu termiskin di Aceh. Beungèh geutanyoe, bah hana ibi péng PKH, pi beungèh cit. Le that beungèh geutanyoe. Ka, bèk masalah nyan lé. Kembali kepada taubat. Malam nyoe malam nisfu Syakban. Allah geuteurimong taubat geutanyoe sebanyak apapun dosa tanyoe. Tanyoe ureueng inong lakèe meu'ah bak soe? Bak lakoe. Bak lakoe. Na nyang hana lakoe? Nyang hana lakoe lakèe meu'ah bak ureueng syik, bak mak, bak ayah. Nyang hana lé ayah ka meuninggai, paleng mangat lom talakèe amphon. Jak bak jeurat atau kirém doa. Meunyo na lakoe lakèe meu'ah bak lakoe, man teungku lakoe hana lakèe meu'ah bak kamoe. Hai geulakèe cit, teungoh éh-éh treuk kan jeuet. Ijih lakèe meu'ah tanyoe ka lheueh meukeuluwarga, hana meuncéh geujak tadi ka seutôt-seutôt. Teungoh éh-éh, geusuek-geusuek ulèe dua goe. Hai mai tapeumeu'ah beuh, baroesa talakèe péng kupeungeut hana péng. Meu'ah. Tanyoe ureueng inong pih beulangèt. Nyang peunteng até geutanyoe bèk na meurasa teusakiti, até lakoe bèk na teusakiti. Meunyoe lakoe ka geutem lakée meu'ah bak peurumoh, nyan tanyoe bék tapeugét preman lé ureuëng inong. Peumeu'ah aju keudeh. Bék ka hana peumeu'ah beujra neuh. Ha, nyan tanyoe ureuëng paleng brok, ureuëng nyang han tem peumeu'ah gob, apalagi suami. Nyoe bak malam nisfu Syakban nyoe mi lôn peugah ureuëng inong paleng mudah tamong syeuruga. Neupatéh? Soe mangat tamong syeuruga ureuëng agam ngon ureuëng inong? Mangat ureuëng inong. Ureuëng inong geuyue seumbahyang, geuyue puasa, taat keupada Allah, taat keu Rasulullah, taat suami, tamong syeuruga. Man teungku hana meuseumbahyang tasbeh kamoe ék tamong syeuruga, meunyoe gét akai ngon suami tamong syeuruga. Nyoe jak seumayang tasbeh bunoe phon karu. Ikée ku seumayang tasbeh droen hana jak, ka jak kah keuh. Beumaté ni rumoh kunjak kée nyan. Ka phon kon ni tanyoe masalah. Ha. Nyan meunyoe tajak mencari pahala sunat dengan menyakiti suami, dosa. Nam phon mi? Alah, lakoe-lakoe bangai. Adak bangai limong boh sapo aneuk bak gobnyan. Ha. Hanjeuet adak bangai-bangai lakoe, lakoe hanjeuet tersakiti hati lakoe. Bék neupeugah-peugah rahsia nyan. Pokok jih malam nyoe geutanyoe sama-sama memaafkan. Soe teungku nyang hana geupeumeu'ah? Nyan. Lôn peugah malam nyoe mi na padub-padub droe ureuëng nyang han geupeumeu'ah lé Allah. Dan na padub-padub boh rumoh nyang han geutamong malaikat rahmat. Nyoe malam nyoe malaikat rahmat berkeliaran dalam dunia. Geutreun malaikat rahmat jak saweue rumoh-rumoh geutanyoe, geutamong lam rumoh-rumoh geutanyoe. Rumoh soe po nyang han geutamong? Lôn peugah ilée ureuëng nyang hana amphon dosa. Pertama, ureuëng nyang hana amphon dosa, ureuëng nyang syirik kepada Allah. Orang yang membandingkan sama kekuatan Allah dengan yang lain, nyan syirik. Umpama jih lé geutanyoe uroe nyoe tapeukuat doktor, nyoe meunyoe kon doktor nyoe han puléh lôn. Tajak meuubat bak dukon, memang dukon luar biasa teuga that gobnyan sihé. Ha, tapeukuat teunaga, tapeukuat ureuëng, tapeusabe ngon Allah, nyan namanya syirik. Syirik hana amphon dosa bak malam nyoe keucuali taubat. Nyang keudua, soe nyang hana geuteurimong taubat oleh Allah? Soe mi? Ureuëng peulara burông tujoh di rumoh. Inoe hana lé, ka modern. Ureuëng meusihé. Na nyang meusihé lam kawan? Han, ureuëng meusihé han jak seumayang. Ha, tanda-tanda ureuëng meusihé han geutem seumbahyang. Nyan hana amphon dosa. Siapa lagi yang tidak ampun dosa? Orang yang berzina, berkekalan dalam zina, nyoe hana amphon dosa. Soe lom nyang hana amphon dosa? Orang minum minuman keras atau sabu-sabu uroe nyoe. Nyan hana amphon dosa. Soe lom ureuëng nyang hana amphon dosa? Ureuëng nyang memutuskan silaturahmi sesama saudara. Gara-gara caleg barosa tanyoe ka beungéh-beungéh, hana jak lé tim jih, hana jak lé tim nyoe. Timphan jih tinggai idéh, timphan nyoe tinggai inoe ka putôh-putôh. Gara-gara putôh silaturahmi, tidak dimaafkan dosa kita. Soe lom nyang hana geupeuamphon dosa? Ureuëng nyang memutuskan silaturahmi ngon ureuëng syik. Ureuëng nyang durhaka deungon ureuëng syik, nyoe han amphon dosa. Tanyoe mandum na ureuëng syik. Mandum na ureuëng nyang bék peusalahan cit aneuk droe ceulaka teungku. Hanjeuet. Kadang awai ceulaka geutanyoe. Karena tanyoe sebelum mempunyai anak, kita sudah menjadi anak. Nya kan? Geupeugah dalam surat Isra mi, "Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, wa qul lahuma qaulan karima." Geutanyoe han geubi kheun keu ureuëng syik, han geubi. Teukeudi geuhôi lé ayah, geuhôi lé mak teuh, hai kujak, nyan dosa rayeuk. Apalagi tanyoe pernah tabantah-bantah ureuëng syik. Taanggap tanyoe ka jeuet keu profesor, taanggap tanyoe ka kaya, tanyoe jeuet keu dewan, tanyoe keureuja kantô, ureuëng syik geutanyoe geujak u blang taanggap remeh, dosa. Takalon tanyoe ureuëng syik kadang geuceumatok jak u blang, lôn seudeh mi lôn kalon. Uroe nyoe watée aneuk beutôi-beutôi lagée peupatah ureuëng Aceh, ureuëng Aceh kheun jameun. Ureuëng syik keu aneuk meuseuk-meuseuk bak geumita, tapi aneuk keu ureuëng syik pisang putik meuharga, nyo kon? Lôn pernah lôn deungoe ngon ulée lôn mi, ngon mata geulinyueng lôn, lôn deungoe sidroe ma geutamong lam rumoh geuduek ateueh sofa lagak nyan, ikheun lé aneuk, "Hai mak, bék neuduek inan, keudeh u likot neuduek, nyan itamong jamé nyan treuk." Ho tajak tanyoe mi? Tanyoe watée na aneuk teusofa, Honda, moto, rumoh diceue-ceue aju ngon parang ngon sikin, hana takheun keu aneuk. Tapi aneuk taduek kadang mantong tatamong lam rumoh, aki kuto mar-mar di rumoh, hai mak ralikot neutamong ikheun. Deb na hina tanyoe. Dianggap rumoh droe lagak rumoh geutanyoe jambo. Maka geutanyoe bék teumasok aneuk-aneuk durhaka. Kalau na aneuk geutanyoe, uroe nyoe dari ubeut tadidik. Bagaimana mendidik aneuk nyang gét? Setiap aneuk diberbicara, ureuëng syik tanyoe wajéb dihormati. Maka hati-hati uroe nyoe, tanyoe nyang ka jeuet-jeuet keu aneuk. Sekalipun tanyoe kelas ngon ureuëng syik tanyoe beda, ureuëng syik teutap nomor satu. Sekalipun tanyoe uroe nyoe ka jeuet keu istri-istri pejabat, ureuëng syik tanyoe teutap nomor satu. Bék tanomorkan dua ureuëng syik. Nyoe ureuëng inong, dua boh ureuëng syik payah neujaga. Ureuëng syik droeneuh dan ureuëng syik suami. Droeneuh na tom jok-jok péng keu mak tuan ni. Na tom neukheun-kheun keu mak tuan neuh. Hana. Na goe lôn deungoe baroesa, burung tujoh nyan siat trok rumoh. Hana. Ban trok neu-eu mak tuan bak rumoh droen gohlom geuduek kan tanyong woe. Pajan woe ma? Hana. Gak-gak akai noe. Alhamdulillah. Bék sampai tanyoe kheun mi meunyo tapeusapat mak tuan ngon dara barô, payah tacre salah saboh. Nyoe hanjeuet dosa. Nyoe lôn peugah rahasia. Ureuëng inong, pura-pura hana ureuëng agam. Ureuëng inong mi, keutika na mak tuan, nyan wanita nyang harus dihormati kon mak droe tilek, mak tuan ilek. Adak sakét até neupih meunan. Seubeungéh neukeu mak tuan, peue jeuet mak tuan phon kon mak droe tilek. Pertama yang harus tahargai, pertama yang harus tahormati adalah ayah tuan dan mak tuan. Sekalipun tidak mengurangi rasa hormat geutanyoe kepada ureuëng syik. Untuk meureumpok suami yang baik, suami juga demikian. Nyoe tanyoe lakoe geutanyoe teuh geuneuk woe bak ma droe geuh payah som-som péng bak geutanyoe. Nyoe tanyoe kon istri-istri yang baik. Istri-istri yang baik mi, istri akan memuja suaminya. Ketika lakoe geujak woe ho neujak, neujak woe bak mak siat, nyan neujok péng-péng keu mak. Ilôn mi lagée nyan ureuëng inong lôn mi. Ureuëng inong lôn uroe raya gohlom mak meugang kadang hai neujak woe bak mak, neukirém péng, neujok péng keu mak bacut. Ha, awai jok. Indran na lagée nyan? Na, na. Oh, jeuet. Bék sampai teuh geuwoe lakoe teuh bak ma droe geuh payah geusom-som. Maka takalon ureuëng agam lawét nyoe payah na bendahara dua boh. I rumoh saboh, bak keudè kupi saboh. Pakon teuh geuwoe periksa habéh keh nyoe, habéh keh jih, dompet-dompet hana tinggai péng meusiribèe. Akhirnya ureuëng syik lakoe geutanyoe teuh geuneuk woe bak ma geuh hana péng. Maka tanyoe istri yang baik, jagalah suami kita dengan cara jagalah mertua geutanyoe bersama. Nyoe malam nyoe meunan deuh-deuh neumatuan, lakée meu'ah. Man jiôh telepon ma, baroesa na lôn kheun keu droeneuh ni pelet, neupeumeu'ah. Ha, lakée meu'ah. Ka kupeumeu'ah, ka bi péng lé 200 ribée. Oh, jak jok. Ha, ka meunan? Lakée meu'ah geutanyoe bak mak tuan. Nyan adalah ureuëng-ureuëng nyang han geupeuampon dosa bila kita durhaka dengan orang tua, baik orang tua geutanyoe atau mertua geutanyoe. Alheuh nyan milom, na padub-padub boh rumoh nyang han geutamong malaikat rahmat. Nyoe nyang peureulée lôn peugah terakhir. Nyang peurtama geupeugah han geutamong malaikat rahmat malam nyoe adalah ureuëng nyang peulara asée rumoh. Peulara asée. Nyan na asée rumoh. Mie kota hana asée. Tapi na geupeugah lé ureuëng peugah mi, nyan kon asée hakikat, asée majat. Nyoe nyang bahaya. Peue asée majat? Asée majat nyan dua gatéh jih lagée geutanyoe. Dalam kitab Safinatun Najah, lam kitab Safinatun Najah adalah meunyo tajak u dayah, kitab nyang paleng ubit. Inan geupeugét mi na binatang tidak terhormat enam macam. Nomor keenam adalah asée pungo. Asée pungo nyan geukira binatang hana terhormat. Keupeue nyang peugah binatang hana terhormat, Teungku? Sidroe-droe ureuëng tanyoe peureulée ié takeuneuk tayamom. Tajak u glé nyang na ié saboh trok aqua, sah untuk taseumbahyang, untuk tatueng ié seumbah. Meunyoe tacok ié nyan tabri keu binatang laén, maka ié tanyoe hana laén, jeuet tatayamom. Na nam boh binatang nyan han geubi ié. Meunyoe tajok ié keu binatang nyan, tanyoe han jeuet taseumbahyang, han sah tayamom. Toh binatang nyan, geupeugah nyang teurakhir adalah asée pungo. Nyan sie pungo ijak lakée ié bak geutanyoe. Ié cit saboh pluek aqua, meunyoe tabi han sah tayamum. Asée biasa nyang kon pungo teungku, geuyue jok ié, beuseulamat asée. Trok leumo, trok kaméng, yue jok ié, tanyoe jeuet tayamum. Toh lom nyang han jeuet tayamum, yaitu keu ureuëng murtad. Toh lom nyang han jeuet tabri ié, yaitu ureuëng meuzina nyang ka pernah dimeunikah. Nyang nomor satu han jeuet tabri ié adalah keu ureuëng hana seumbahyang. Maka watée geupeugét perbandingan antara ureuëng ngon asée nyang hana pungo, nyan kiban? Tapi nyoe hana lôn peugah-peugah ni akheun keu asée nyang hana seumbahyang rumoh. Neuk peugah meunyoe na ureuëng-ureuëng nyan di rumoh malam nyoe nyang hana seumbahyang, bék éh rumoh. Meunasah hana meungunci bak sie kan? Ha, nyang hana seumbahyang malam nyoe éh meunasah. Pakon? Karena malaikat rahmat akan hadir di rumoh geutanyoe. Soe lom nyang han geutrok malaikat rahmat keunan, lagée lôn peugah bunoe, ureuëng meusihé inan nyan hana geutamong malaikat rahmat. Ureuëng mutoh silaturahmi han geutamong malaikat rahmat keunan. Ureuëng nyang beuzina hana geutamong malaikat rahmat keunan. Nyan han geutamong malaikat rahmat keunan untuk memberi rahmat kepada rumoh nyan. Maka nyang pertama adalah neuingat that-that bék na ureuëng hana seumbahyang di rumoh malam nyoe. Kira-kira hana seumbahyang, yue jak u meunasah aju. I meunasah hana peue-peue geuéh. Nyang bék bak masjid, i meunasah éh-éh aju. Nyang hana seumbahyang, nyang na seumbahyang woe rumoh, taduek i rumoh geutanyoe. Eunteuk malam mi, di sepertiga malam, bak poh 3 malam, poh 4, beudôh tanyoe mandum. Atau menjelang sahur, beudôh tanyoe berdoa kepada Allah. Apapun doa geutanyoe geuteurimong oleh Allah, asai geutanyoe ikhlas. Tabeudôh menjelang sahur, taduek tanyoe menghadap kiblat, taseumbahyang tahajud dua rakaat sapo, tameulakée, tamoe dikeue Allah, taakui tanyoe dosa. Dum dosa, tanyoe pertama dosa nyang sengaja, toh dosa sengaja tanyoe, meunasah ka na jamaah tan. Inoe na jamaah? Padum boh watée ya? Peugah aju beutôi, peugah aju beujujur. Dua boh, lhée boh treuk tanyoe ho? Masjid. Lagée lôn peugah bunoe. Nyang kina aja tanyoe, na tanyoe meunyoe tatôb meunasah tajak u masjid mandum jeuet, jeuet, tapi beupasti. Bék inoe meunasah tan u masjid han, nyoe nyang bermasalah. Soe gét taseumayang masjid ngon meunasah, gét bak, na pahala iktikaf, na pahala tahiyat. Yang menjadi persoalan i masjid hana, inoe hana. Maka tanyoe teungku imum nyoe, tanyoe wajib menghidupkan meunasah. Man limong boh watée. Nyoe ingat, seumbahyang jamaah nyan adalah rahmat. Seumbahyang jamaah nyan kon pura-pura, Nabi hantom pernah neuseumbahyang sidroe neuh. Seumbahyang berjamaah cukup le pahala. Salah satu orang yang dijamin kebahagiaan dunia dan akhirat adalah orang yang tak pernah meninggalkan sembahyang berjamaah. Nabi hantom pernah neuseumbahyang sidroe neuh, tetap berjamaah, membuktikan bahwa dengan jamaah datang rizki, dengan jamaah datang rahmat Allah, dengan jamaah datangnya persatuan dan kesatuan geutanyoe. Maka beuna tanyoe mandum jamaah suboh, luho, asa, mugrib, isya. Walau dit teuh nyang toe-toe inoe nyang han ék tajak masjid, peudong jamaah. Nyoe ka rata-rata itu jamaah mugrib ngon suboh atau mugrib ngon isya. Maka hati-hati ureuëng syiek lôn. Bila jamaah geutanyoe hana, meunasah ka gét. Lôn peugah bak geuchik meunoe, meunasah 10 M ék tapeugét tanyoe. Tapi nyang hana jaminan aneuk miet ék peunoh lam meunasah. Meunasah ék tapeugét beuraya lom, ureuëng ék peunoh lam meunasah. Soe neujeuet jamin? Ék tapeugét meunasah beuraya lom jeuet, beulagak lom jeuet tapeugét, tapi soe jamin jamaah akan gét lam meunasah tanyoe? Nyoe nyang peureulée. Maka rumoh adak hana lagak hana peue, asoe rumoh beulagak. Meunasah adak hana lagak hana peue, tapi asoe meunasah beulagak. Ka lagak meunasah, beugét jamaah. Ka lagak rumoh, beugét ureuëng-ureuëng lam rumoh. Maka mi dan ayah yang berbahagia, bak malam nisfu Sya'ban nyoe, alhamdulillah, kita telah lakukan beberapa hal yang dianjurkan oleh syariat geutanyoe. Semoga mi, malam nyoe menjadi beutôi-beutôi malam yang penuh berkah kepada geutanyoe. Nyoe tanyoe bék kheun-kheun keu gob. Dan bék menganggap diri kita baik. Orang baik itu baik, tapi orang baik yang tidak mengatakan dia baik. Kalau orang baik mengatakan baik, itu yang tidak baik. Ureuëng gét mi, nyan gét. Tapi ketika geupeugah droe geuh gét, nyoe nyang ka bermasalah. Tanyoe kheun sering ngon lakoe nyan. Dipnoe kée na, hana neuniet na takheun. Ha. Dipnoe gét lôn, ha, bak takheun gét. Padahai tanyoe gét nyan ka gét. Tapi bak tapeugah droe teuh gét nyoe menjadi persoalan. Mauri nyoe hana peue-peue. Watée neupeugah bak lakoe neuh, "Lôn gét ku lagée nyoe kiban lé, ék nak tinggai ku." Nyan teutap neukheun ka meunan. Ureuëng inong peureulée tapuji, peureulée tasanjong, peureulée peue lom. Meunyoe ureuëng agam sigoe salah 100 uroe teuingat ureuëng inong. Ata jameun geungkét. Uroe jih yoh ban meukawen na cit meuitam, hai meuku pih. Uroe nyoe ka lagak buet lôn. Ata jameun teuingat geuh. Ha. 15 thon, meunyoe ka meukawen 50 thon, ata thon phon teuingat geuh. Nyan ban tanyoe ureuëng inong. Jadi, ahli sejarah nyan keuh ureuëng inong seubeutôi jih. Ahli sejarah ureuëng inong teuingat geuh meuthon-thon. Peue nyang geupeugah lé lakoe geuh jameun teuingat geuh mandum. Nyo kon? Ya, nyo meunan. Maka mudah-mudahan bak malam nisfu Sya'ban Pak Geuchik, nyoe geutanyoe Pak Geuchik minai kheun-kheun lé masyarakat, lakée meu'ah beurayeuk Pak Geuchik, kadang peugah Pak Geuchik deuh that cok péng. Pak Geuchik pajoh péng, kiban tapajoh péng, kon bu tapajoh. Ha, ata tanyoe jika biasa ka mangat lawét nyoe, kheun saja keu gob, gob kheun keu tanyoe hana teuingat. Lôn boh, lôn peugah mi, na lhée boh gara-gara nyan lhée boh tanyoe miskin seulama-lama. Pertama adalah ureuëng geutanyoe sulet. Nyang keudua mupat, nyang keulhée leuéh ngon jaga. Nyoe ureuëng han kaya-kaya. Nyoe ureuëng akan miskin seulama-lamanya. Ureuëng kheun keu gob, ureuëng peungeut gob, leuéh, nyoe han kaya-kaya. Maka tanyoe ka lheueh tabeuet Yasin bunoe, ka lheueh taniet seumoga Allah beuneubri kaya geutanyoe, beukaya deungon harta nyang haleue. Ka lheueh tameulakée bak Allah beugeubri panyang umu deungon panyang umu jeuet taibadah keupada Allah. Ka lheueh tabeuet Yasin lé geutanyoe tameudoa beuseulamat iman. Pada akhirnya, pada kehidupan terakhir geutanyoe mandum, apapun cerita, yang penting adalah selamat iman. Mudah-mudahan Allah beugeubri seulamat iman geutanyoe mandum deungon beureukat peue nyang ka lheueh talakukan lé geutanyoe. Seumoga rezeki nyang teulah geutanyoe sumbangkan, seumoga harta nyang tanyoe ka taberikan, walaupun bacut breueh, bacut bu, bacut ié, seumoga itu menjadi amal jariah geutanyoe, tahadiahkan pahala keu ureuëng syik geutanyoe. Salah satu penyebab miskin orang lupa kepada orang tua. Maka peue nyang neupeugét uroe nyoe, hadiahkan semuanya, pahala zikir tanyoe, pahala Yasin geutanyoe, pahala khanduri geutanyoe. Ya Allah, sampaikanlah kepada orang tua kami yang tidak ada lagi. Seumoga ureuëng syik kamoe, ya Allah, beuluwah kubu. Ureuëng syik kamoe beupeungeuh kubu. Ureuëng syik kamoe, ya Allah, beujeuet keu teumpat bak geuéh nyan, yaitu jendela daripada jendela syurga. Amin ya rabbal alamin. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meu'ah. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.